Asihlale phansi umthetho. Excited. Halala! Iyasika. Amabele. Bapho tata. Yebo tata. Okwam kukunazisa bethuna into yokokubana masiqhubekeke nokuchwayita apha. Ndisitsho nje ke ndizama ukuthi kuni masikhululeni ibhatyi sonwabe. Apha sisemgidini, size emgidini. Sisemgidini nje niyawuqaphela into yokokubana asimboni usingaye. Abanye ke inoba ke bazibuza umbuzo wokokuba uphi na usingaye. Imbangi yaloo nto ke yinto yokokuba sesiwenzile wonke umsebenzi odibene nesiko ekhaya. Siyayazi into yoba apha edolophini singqungqile, sithi ke masize naye umfana sizomazisa kwabo bantu singqungqe nabo. Namhlanje sort of i-celebrate into esiyenzayo, siyacelebrata unyana wethu ebuye rayithi singenangxaki. Yiyo le nto ndithi ke masonwabe kakhulu. Yiloo nto ke esingayo ekhaya. So sonke masingabambi imizimba, masikhulule ibhatyi, feel free, be at home. Ndiyahlabezelwa kapha endleleni. Akukho mntu walelwayo ukuba alibone ikrwala. Likhona. Sizawuqala ngootata xa befuna ulibona ikrwala, baye kulo bolibona, benze ke imfanelo abamele uzenza, bayayazi abamele uyenza. Kuze oomama bathathe elabo ithuba bayokwenza iinto abamele uzenza. Andazi noba ingaba ikhona into endiyishiyayo engacacanga. Because your origin is? Your origin is? Where you come from is? Ke azofita kwezi ndawo. Majwakeni. Andikathi ndikhuphe zigcina nto. Akuhlalisa kwalana. Izama apha. Majwakeni. Izama, izama. Zama ndoda. Into yokuyenzileyo. Zama lo mzamo. Ndiyanikhulula ke, ndiyanikhulula. Qhubekekani nolonwabo. Makonwabe madoda apha, makonwabe. Uyabonakala. Wazibani apha eCambridge apha apha kwatata uMagevu wazibani abantwana bazi kwatata uMagevu ngoba akho apha Blake eyo Blake le Akahlala. Zamdala tu ufike nina ligama lam libiza uyavuka siyabulela ndibiza ngabantu abadala ndimdala nam nam uzongcola nam abantwana bam kaloku nam bakhulela apha oko bahlala apho babheke koomayunivesithi bathini bahamba bawela babuye ndiyaqala kunye nalo because ndiyamazi umama wam utata ko ndiyamazi bamba njalo. Gqibile? Oh, kude kodwa wathi neyiyang nayo nayo. Papa sihamba usixelele manzi sesibetha ngento ziyinqobo zonke into zezo zeplastiki ngoba kodwa ithemba sinokwazi ukusokuma kwalazi athi ibuyele emva ubuyela apha eRhawutini ne noko ikhona ephetheyo injalo mos injalo injalo anti ikhona into sibakutsho kuyo. Hayi mna bendidlule nayo unyaka ukhazi ukrwala ndihlela bendihlela apha ke ya nale date bendiyazi ubana idate yakhona yasenjani so ngifuya kuye naxa ube eRhawutini uyazi uhlala indoda ungathi izawuza ntombi yam nomama ekhona ndihloniphe umamakho ikhona.